Balloon hamya mang manjakha. Osono kaham. Birthday wngna naijak khe kwthwi. आज तो मेरी बेस्ट फ्रेंड का बर्थडे है। Ai kai rwkha. Kok da swngna nai tini ai, abo chalai jwng lai da khainai. Abo naising laijak ta. Abo naising laijak ta. Chalai nang laini bagwi ko ready wng laijak. Tini kanya no ko cake rana naio. O cake ba heart shape se ble. Black bai white. Naithoka. Heart in the heart. Bwrwi naithok tokha. O colour, o colour khe borok swnao si. Hai da. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Ready? Ready? Bong le bong a college de sa panya. Sino le. Happy birthday. Nang ke sari ko lai. Thang do. Bro, kubun na samu. Oi, bro. Kuk nungwi thane. Ha? Tamo na? Kuk, kuk. Samus bro. Yay, party girl. Iko mamui songna kwsrang ti songwi tongkha chwngno charina bagwi. Ma kheno kwsrang bo, han tongya bo achugwi, aswk khe kwsrang. Omo khai loi, khai si ono. Ankita. Ankita. Nikita. Ono 11ta bai chwng tabuk. Tabuk chwng mai chalai ko. A few moments later. Yori kutu nori ganda. Sound on na. Gan sound phai ang nai phai male Bluetooth se low battery ni sai ru. Mo khe chini bed rok wngkha naisik di haino horni ekta somoi se Insta reel swnam lai o nai sida mamani lai marak salai suka yang khe khainai rok yang chwng khe video khainai rok. Tei kaisa game, next game. Oh, reels bla. Next reels. Ready? Start. Jasmine, come on, come on. Ang lengkhanai borok payang khe. Aw, nang kha, aw, nang kha. Jora waisa waisa cycle chalok lai ko. Batai la chalok ma ko ne. Volleyball kwtal swnamwi nalaikha. Chwla rok thwnglai tonglai tabuk khai. Thwngna muchungkha. Nomita Shankar College ni exam hwnkhe paikha, bong college ni hwnkhe paikha ta, aboni bagwi borok thangnaikha hwnkhe eklogi mai chalaikha ta, tini 27 bajikho tabuk. Te mangnwi rok karjakha. Do. Eko. Thana naijak bai kha, chwngno khibi kalangwi. Eklogi phaimani, eklogi ma thangya wngkha ta. Theken, theken. Tata. Dukhu bisoi. Ma thangya chwng khe. Chwng khe homde no last o mang. Thuma burum baram bachainai jala tei nasigwi tongo ang bongno. Borok aro Jana Gana rwchap tonglaio. Khe o jaga o nursery school tong bwla hwnkhe chwrai rok school o phailaio tei phung achiri chiri. Kom no student chikon chikon. Hwnkhe o jaga phwrwngnai chini college ni mangnwi bwrwi tongo. Chwng bai baksa B.Ed khai tongo. Tini Priya sejana belai berem bwtwi songwi chana naio ano. Iko. Bo waisa phano sejana belai berem bwtwi rok mwswma songya kho, bo tini no puila songwi tongo. Hwnkhe ang tini bini yakni ma chanani tongthokjak mar kheno. Tata. আবার দেখা হবে। Third semester রে। একদম। ত্রিপুরাতে গিয়ে দেখা হবে, ঘুরবো, টুরবো, খাবো রেস্টুরেন্টে। Borok khe tini thangbai sinai. Chini room o chwng tongma se pas jona. Hinkhe borok dui jona thangkha, hinkhe chwng tei tin jona tong sio. Haino kiri tongkha, tangkha tongnai chwng. Mane plan kotor ja twlangna muchungmani se ang, haiphano bwrwi phang buphango achaimani hinwi twlangna muchungliya. Berai tongo tabuk hai ko sorok sorok porikha rok paijak bo bindas khe khwna khe thangsinai hinkhe ba. Ham berai lai tonglaikha ta tabuk kisa berai thangsi wano hai ta. Ko yakni nok rok hai rok tei ko chikon chikon kisa kotor kwrwi building phano hiyo omtwi haino haino chikon chikon khe colour rok rwya baksa. Colour rok rwjak tongo, baksa rwjakya. Amtwi hai mang. Borok khe dukan, o dukano motamuti manwi rok mano si. O, a college bwskang dukano kha man phano aswk kaham maya hai ta. Yang omo khe vlog tisai tongo. Aunty sobo. Hello. Hwnwi. Ani ko, yang ni nok rok amtwi hai si. Mane thikno borok building nok tisao, haiphano chikon tei simple khe tisao, colour rok bo rwya noko, amtwi hai ta. Mo hwnkhe napi dukan. Bwkhanai rao ta. Hwnkhe ai, iyo mo hwnkhe tok nok, ai tok, tok nok ya, tok phalmani dukan. O jaga o poultry bahan paina hwnkhe oro no phai pai phai pai o. Oro khe sida mui phai thas thas khe thaijak. Niko. Om pura mui phai hen thas thas khe thaijak. Bolai bahan tawa tawa tam se de sidi boro. Amo phai kisa phunukgano tisai thas khe. Naisidi. Kotor kotor khe thaijak pura. Aram nangwi. Aro kisa himna nang hwnwi himwi tongna khe ta. Himwi maya rok khai thani chini. Je oro se chini bisna swnamo hai da. Chini a khatiya chikon chikon oro se swnamo na hari. Han swnamwi tongo dola dola. Ma mar kheno kwrak se o khatiya. Baya chini yang ni se norom norom. Yang khe kwrak kwrak wngwi tongo. Omo khai ko bwrwi rok dol cha nanglai. Cha nanglaio. Bongni restaurant pho omo. Iko oro o dukano mang manwi paijak ta chwng bisi. Ko yang khe chini hostel. Oro khe chwng cha nwnglaiwi koro. College bai hostel bai phwnanglaijak bwswk mar wng tong naisingdi. Chini college bo mar wng tong bwle wide angle o wijak khe. Oro khe mamai sangwi cha rwo chwngno iko agi maknwi songnai tongmani tabuk maktham wngkha. Haiphano se borok mar khe no lero mamai songnani yak khe ler. Ang khe bongno bongni jaga hinkhe 10 bar swk songwi chari ri rwkha mo. Aswk khe ler. Iko omo khe chini room o jaga sok paikha tabuk ang. O room o chwng tin jona se tongwi tini horo bai khe thunai wanai tongkha ang. Yang khe chwla rokni room. Di abo khe yak sujaknai room mai se hinkhe manwi rok huya kuinai. Abo jaknai ta manwi rok hujaknai yak rok sujaknai. Yang khe photo bujakna nai tonglai khum chikon chikon kai rwbaima jora ta bari pebi khe bwla. Waisa chwng phaiphuru khe bari tongmani jora hwnkhe tabuk khe chikon chikon kwtal kwtal kai rwbaikha tei. Oroni khum bwsa twlangmani, khum bwchwlwi, oroni khum bwchwlwi bubar twlangmani ta bubar. A bubar kwraijak hinkhe sodor bongo iko mo hai ta. Kairimani achaikha hinkhe achainai buphang kotorma kotorma wngsukha, haphano bwswk bariya hinkhe bariya hinkhe bo bosok bosok sasuni kairi rwkha tobo, abo bwswk bariya. Nila ar baksa student rok thangbaikha nogo, hinkhe baksa hwnkha hinkhe ayang berai rok tongwi baikha, bazar o thang tongwi bai room rogo hapjak, haini bagwi nilar. Photo bolaimani jai. Ayang alagan rwchabwi tongo, khwna khwna si agi khe rwchabya se mohai alagan rok, tabuk tamo rwchab baikha sai se maliya oro rogo suduno. Ayang para o bo amtwi hai kheno rwchabo, yang phai bo amtwi hai kheno rwchapjago. Agi rwchabya bwle oro ala rok khwna. Pimple rok thai tong bai o. Biko nini pimple biko kuskri belai. Sijak liya ta tini. Mamui songma jaga phailai o tabuk kwchwng. Phele ro hinwi nai, nai tongna hinwi phailai o. Khwna masa wano mulai rok. Cooker o tamjani sing sing khe ri tongkha, alu suru khuna na, cooker o alu rwgwi tongo. O mulai rok no khe kepek khe songo borok, aboni bagwi chwng khe kisa budul budul khe chana muchung ta, khe borok khe betlai kepek khe songo. Haini bagwi bukhugo nangya wngwi. Ko alu rwgwi tong bwla hinkhe twi phai tikha ta, alu sanwi twi phaikha, piyaj sanwi twi phaikha, som moso sanwi twi phaikha, doina sanwi twi phaikha. Doina sanwi khe ang. Doina sanai khe khumbar. Alu sanai khe ang. Nwng tamo san sade? Ang chana simi. Hinkhe chini khumbani yakni mo bono swnam baio. Hinkhe piyajo bai moso simi ang hela birkha. Hinkhe to thoka. Orpita ni bini nana ni, a nana tongphuru bang pairo hai kheno eko blouse kuphur rok. A nana no muitu mani thangkha ang pura. Scholarship rok mankha ang haino pairwi. Omo khe bini amani, omo khe bini bwkrajwkni. The next day. Hello, good morning. Thanani eko bag ready wngjak. Sar 6ta o ongkhor sinai, tabuk koita baji tongwi tabuk 6:17 baji tongo. Tei tini 16 tarik, 16 December. Mani din hari. Aswk polar polar chumjakha, koi polar jani chumjakha saimanya. Char pola se chumjakha na, duita shirt, pore duita sweater. Dati dati ma bachamani pura mwkhang dusai tongkha ani. Trolley to phaiya bwla, hwnkhe ko bag se. Hilika. Motamoti hiligwi thangkha. Paigwlakha ang. Aske hilika. Ma. Mo kaisa. Omorok khe bwswk bachaya kho. Yang hwnkhe kebo kwrwi. Ang saichung thuka miya yang. Light duita duita rwjak. Yang rwjak. Hor kuthuk si si se kolom de pek pek. Yang side ni borok jotono thang pai kha ta. Yang ang saichung. Yang borok duijon. Thangsinai tabuk, thangsinai. Tata. Gari kasai. Nongkhor de, nwng yang kinara aswk na khai. Nakon, ayang tengkha tabuk de khai. Thanai tini, kamna nangliya tai. Ano khe talangya. Da, aya. Final nani, tata. Naithokma se. Hinkhe tabuk khe chwng lama o teibo bathagwi bag rok thik khlai tongo gari ni, hinkhe yang kheto bwkhak aswk khe naithotok horwa bubar bai bwthai bai kormo lala bebak kheto chukti bebak horwa. Waisa exam rwna phai phuru hinkhe pat ni season aphuru khe joto pat. Tabuk hwnkha hinkhe horwa ni season, tabuk khe joto kheto o no horwa nuknai yang. 6 hours later. Ani hal tamo wngkha naisikdi. Ani mwkhang tai chwnaliya tabuk tang hinmale gari phekjak. Aswk gari kaimaya se ang o jaga o 6-7 ghonta gari kasanani hinkhe ang tamo wngsinai nai naidi ani mwkhang haino wngsinai ang tabuk haino leta bada ani kobor hai. Veg thali. Ang khe sokpaiya koi kwan sokpainai tabuk. Kaisa piece 40. Lama o bathagwi mai chalai nai tongo tabuk. Ang yang phaimani waisa phano lama o mai chaya kho hotel o tini ni first. Hinkhe chwng mairok chaui yakui nai kisa bathagwi phaikha, okhlairok chao hwnwi nai kisa bathakha ta. Hinkhe tabuk airport bisingo entry khaikha, thangwi tongwi kho. Airport ni bumung pori naidi norok, o Kolkata ni airport ni bumung tamo o jaga no swijak. Hinkhe chini yang Tripura o hinkhe to entry khaikha hinkhe se airport o rang najago, nwng kwbang tongthwng kisa tongthwng. Haiphano ghonta ghonta hinkhe tebsa rang bari phu. Hinkhe yango hinkhe 5 minute rokni bagwi hwnkha hinkhe habwi tongmano rang naya free si. Boni chao ta kisani bagwi rok haino rang najago chini yang khe. Sok paikha, iko, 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 iko. Hinkhe tabuk chwng bisingo hapsinai, hinkhe bisingo hapmani vlog to next vlog chwng sinai. O jaga to rwi manliya belai bangma bagwi, ordek ordek khe se ma rwsio, hinkhe tei kaisa next vlog phai tongo naidi, hinkhe jotono no hambai, tata.